seda imestada siin polegi, et alustavad siis võib-olla natuke teistmoodi kui paberi peal. Pehmus nagu seal loeb või kõvadus siis kunstmurul, aga praegu pigem ma julgen arvata, et seal ei olnud vahet, aga nüüd on võimalik siit tamma. Oi, kui hästi! Ja Maarin saab kohe panna siit üks ühel, aga oi, kui hästi tuli. Ja ikka Bergil olid käed lõpuks vahel, nüüd tuleb pall uuesti kasti, Kristal. Ja tuleb ilusti tagant välja, esimesel poolajal. Tuleb sööd karistusalasse ka ja Tamm saab lüüa ja Charju juba mitmetil on siis Paide saanud ikkagi hoida palli sisuliselt kogu aeg Kalju väljaku poolel. Mängitakse karistuslöök lahti. Salist otsib Acepong ja Acepong saabki palli kastis maha, sulu seis või võeta selles olukorras ja saab lüüa. Bergist põrkab lahti pall. Suht hästi nagu tunnetama ja see tugevus on tal olemas praegu. Need autide näol on näha, aga siit on võimalik lüügile minu. Vasakuga lähebki, aga läheb küll üle pea, aga aga seal on väga hästi ka Frolov vastas, nüüd jätukene jääb nõrgaks. Tamm võidab selle palli ja saab Charju tõrju. Jätkub kui Paide siin kolme mehe vahel lühikesega nurgalöögi lahti. Ja Saliste teeb korraliku tõusu, aga ei saa palli. Ja nüüd on palli kaotus praegu Kalju mehed. 3-2 vast olukord, Promis lööb ja 1-0 lõpuks tuleb 54. minutil ja selle värava ehitas Paide endale ise. Jah, nii on võibolla isegi täpselt öeldud, et siin Baranov tegi oma elu kiiremat liigutused, aga ikkagi ei piisanud sellest, mis see sööd sinna temale mõeldud oli, et kes selle tagasi söödu tegi. Aga jah, et Kaljul oli nii palju mängijad ette jäänud, et lõppkokku, et see oli seal vaatat isegi kordus saame järgi vaadata, aga selline 3-1 olukord, nii et ei pidanud kohe sellist kiirustama ka, et löögile minna, vaid pigem magusalt. Ja nüüd see tagasi sööd Baranov ei saanud siin hakkama selle olukorraga ja nüüd on aega ja rahulikult oodatakse ja nüüd on see sööt ja Promist. Hoobilt tõuseks teiseks ja oleks kaks mängu ikkagi rohkem varuks. Promist David saab Alex Mattias Tammelt söödu Juhkami vastu! Aga paneb mustada, et siis pigem ta ju ei jookse Saliste peale, et Saliste tõuseb kõrgemalt üles. Acepong, kasti läheb parem, aga saab lüüa ka ja selle oli rikošet. Acepong on palju küsinud ja palju olnud selline siduv liin. Nüüd eksimus ja Mihail Orlov paremalt äärelt tõuseb ja Alex Mattias Tamm saab palli ja lööb! 1-0! Ja super sooritus Kalju meestelt, väga hea sööt Mihail Orlovilt ja Alex Mattias Tamm otsustab seda asja ära, nii et jällegi algas see Paide palli kaotusest. Ja see ei olnud selles mõttes lihtne sooritus Alex Mattias Tammelt sinna ette risti panna, et ega seda värava, ütleme, et raamis oli ülejäänud kõik kahetud see Charju seal Charju poolt, aga see esimene tsoon oli vaba ja ütleme, et sellise kiiruse pealt muidugi Orlov ka, et siin 7. minut juba käimas, siis Paide ikkagi anna alla ja proovib siis kasvõi seda au väravat saada. Aga ikkagi see näitab jällegi Kalju sellist head võistkondlikku ja kompaktsust kaitses, kus viimase hetke, viimase vileni kaitstakse oma väravat. Ja siin on näha ka, kuidas kogu pink on õnnelik ja selle nimel on tööd tehtud.